Awle, kan thei aw. Aw, ka hmin cu Van Kio a si, Zalen ih chief editor a si. Tuizing ah hin khualian pakhat kan nei ih, khualian za um zet. Tawkah Pu Anthony Bawi Lian Thang si, Bawi Company Limited ih director a si. Anih hi an company hi tulaifang ramleng, ram hnihnak, ram thumnak visa an tuah vekin, tlawngta pawl tla an hei thlah. Malaysia tivek ram hnihnak maw, Philippines tivek pawl ah, cun ram thumnak US tivek pawl ah, student visa te pawl kha an thlah ih an kuat tivek kha si an hnaṭuan cu. Curuangah, tuhimi ram buai lai ah kan naule pawl, mino tete, tleirawl tete pawl, ramleng ih tlawng an kai duh tikah, lam an hloh lonak dingah an ti pei cu ti, an hna bittu dingah mah thawn tuizing ah kan vun titinak a si. Tampi a hnen ihsin, hlawkpinak, ṭhathnemnak kan ngah ding ti kan zum. Bawi, tonawk caan kan ngah ruangah tampi ka lungawi. Himi lo ah nangmah in mel theihter duhmi te, nangmah thuhla a um a si le tlan vun sim vivo awla. A si, ka lungawi. Tuizing ah hiti vekin Zalen thawn tonawknak caan ṭha sunglawi ka ngah ih ka lungawi zet ti kha hmaisabik ah ka run sim duh. Ka sin tuizing khalah siseh, hiti vek caan ṭha hi ngah harsa zetmi thil a si. Ka sin tuizing ah kan sim dingmi education thawn pehpar ihsin tla, thil ṭha tampi kan hmusuak ding ti khal zumnak ka nei. Cumi si tikah tuizing ah malte keimah le keimah tla theihternak van nei sehla, hmaisabik ih hiti vekin mipi hmai siseh kan din a si tikah ti. Kei hi, ka hmin kha cu tu ah, hinah, Van Kio khan run sim zo ih, Anthony Bawi si ih tufang ah cu, company, my company te din ihsin feh rero kan si. Keimah education cu, bachelor hi Kawlram ah ka ṭheh ih BA hi Kawlram ah ka ṭheh thotho. Kha sin master hi Philippines ah ka ṭheh ih kha sin PhD ka ti pei cu ti. Transformational leadership ihsin hi, kai lai ka si. Sinan kha tu kha my company operation tuah le run lai kan si tikah cumi kha cu ka cawl lai si. Kha sin hnaṭuan kha cu 2017 ihsin kha, PhD ka kai laimi ka cawl ih hnaṭuan kha ka lut. Ih Kawlram ih project tum bikmi ka ti pei cu ti, million 800 lai USD. Cumi kha Yangon khuapi a lai ah cumi ah kha kan sak ih cumi ah kha, position tampi kai ihsin ka um. Cumi hnuah military coup a can hnu khalah cumi company aiawh ihsin head of standby team minung 50 lenglo ka ti pei cu. Cumi ho ihsin kha kum khat lai ṭuanvo hnaṭuan ka kai. Cumi hnuah keimah ih ka rak tumtahmi 2014 ih ka vision company pakhat din ding ti ka rak tumtahmi kha, 2022 ah kha yang ka ti pei. Cangsuak ding ihsin kha company ka din ka ti pei cu ti. Cumi kha si tikah cumi company ka dinmi cu Bawi Company Limited ti kha si Kawlram ah ka din. Cumi ṭheh hnuah 2024 ah Thailand ah Bawi Company Limited International kha cumi kha a company ka din thotho. Tufang ah, Kawlram ih Bawi Education, Bawi Travel kan timi le B Rysel kan timi le trading, himi hi Kawlram kan education, kan company ihsin operate kan tuahmi a si. Kha sin Thailand hi international exchange, transfer ka ti pei cu financial maw? Cumi hrangah Thailand company, Boy Company Thailand hi ka hmanmi a si timi kha ka run sim duh. Kha sin tufang ih operate kan tuahmi cu mitu ka sim zo vekin hmaisa bik ah Boy Travel, ticketing, visa, hotel booking, ziangkim worldwide kha kan, ziang ka ti pei service kan pek. Kha sin education kha service kan pek thotho, cumi kha cu detail in kan run sim lai ding. Kha sin kha Yangon ah siseh, Kale lam khalah siseh, fang ka ti pei cu ti, rice sale kha distribution kha kan tuah. Cumi kha tufang ih kan tuah rero laimi kha cu a si timi kha a tawizawng ihsin kha ka run sim duh, tampi ka lungawi. Aw, awle. Nan company cu ropi nasa, hna tampi nan kai, nan ṭuan thei ih, hitivek management tivek pawl tla nangmah lam in a tuah vivo thei ih, a lungawi um nasa, note len a si lai thawn kan lo rinsan nasa, hmailam kan Laimi in min cal in hngaltertu ding, in cawitu ding kan lo ruahsan zet a si. Hmailam khalah tluang vivo awla Pathian in lam lo hruai vivo sehla tio. Cuti cu kan duhsaknak kan lo hlan a si. A si, tuilai hi nangmah bulpak ah ti, ziangmi lam na buai rero, innsungsang lamah siseh, hna lamah siseh. Ti, tulai hi kan buai zetmi cu ramdang kan mino pawl fehmi ka ti pei cu ti. Cumi kha himi ih kan buai bikmi cu Kawlram ih political issue le kan system ruangah thil cangmi tampi a um maw? Cumi ih kan buai bikmi cu ziang a si ti si le cu ramdang ih student kan thlahmi pawl tuah on process kan ti pei cu, process kan tuah laimi a dik ah a thupi, a tlangpi thu ihsin kha US kha kan Laimi kan feh bikmi a si. Cumi kan feh bikmi si tikah US kha travel ban kha khatin vuk tiah a run cingia sal tikah, a run sim tikah cu on process pawl kha cawl thluh ka ti pei cu ti. Cumi si tikah cumi ih effect a rami cu hmun dang tu Asia level ih visa apply kan tuahmi pawl kha effect tampi a rung thleng. Tahṭhimnak ah travel ban a um hlanah Thailand visa kan ṭinmi kha 100% approval si. Minung 400 kan ṭin ih 400 kan ngah ṭheh. Minung 100 kan ṭin, 100 kan ngah thluh. Nitinte minung 10, 20 kan ṭin kan ngah thluh. Asinain cumi travel ban ni ihsin kha cu visa kha cancel a um, visa reject a um. Minung 15 ah pahnih, pathum ti vek kha um. Effect tampi a um. Cumi pawl kha kan customer thawn deal tuah siseh, customer hrang khalah siseh, tampi khami kan tuahmi kha ziang ka ti pei, a buai zet ka ti pei cu ti. Kha sin himi thawn pehpar ihsin kha tulai US travel ban thawn pehparmi kha ka run sim cih lawlaw ding ih ti, issue pakhat a si tikah, kan buaipimi si tikah, tulai ah himi US travel ban hi ziang ruangah a rung thleng ti kan si le cu kan hmuh vek ihsin kha kanmah kan ram political issue ruangah thil cangmi pakhat a si, kan system ruang khalah thil cangmi pakhat a si ve. Kha sin kanmah Myanmar citizen ka ti men pei cu, cumi ih kan mindset, kan ethic ruang khalah thil cangmi a rung si. Ziang ruangah ti le cu minung tampi hin ziang ka ti pei, kannih Asia mi le kannih Kawlram mi khal siseh, kannih Laimi khal siseh, kan mindset ih ummi cu illegally thil ngah hi kan paih zet. Cumi hi effect tampi ziang ka ti pei, thil ah a thleng ṭheu. Cumi si tikah himi kha ziang ka ti pei, thil ziangkim kha legally tu company kan tuah khalah siseh, ziang kan tuah khalah siseh, illegally ih a cang theimi, dan lo ih tuah theimi pawl kha tuah kan zuam sawn, kan paih sawn. Cumi ruangah kha thil tampi kha effect a ṭha lo lamah kha a va cang ṭheu. Tu ah himi a cangmi tla kha tu kan zoh a si le cu B1, B2 US travel ban ah kan zoh a si le cu overstay kha 27.07 si cu maw? Cumi si tikah minung 100 sungah 27 kha overstay an um ih dan lo in an um ti kha si. Kha sin kha tu ah student thawn pehpar in student visa F1, M1, J1 pawl kan zoh a si le cu, cumi kha 42.17% si. Minung 100 ah 42, 43 kha tlawng an va kai lo, overstay an um timi kha tampi a langter ka ti pei cu ti. Cumi a si tikah himi ruangah ziang ka ti pei, kanmah lam ihsin kha kan tlaksamnak tampi a um. Cumi ruangah kha himi kha a rung cannak a si timi kha hinah kha malte kha ziang ka ti pei, ka langter duh maw? Kha sin kha cumi USA sin travel ban a a run tuah ve ten kha a dang country pawl in follow up an run tuah ciamco tu ka sim vekin Thailand a si, Malaysia an si ding, tu ah Australia cu a har cia, UK follow up a ra lai ding, EU kha an ra lai ding. Tu ah kan student pawl i transfer program kan timi student pawl kan kuatmi pawl kha a ngah nawn lo ruangah tu tlawng ah kha kan buai zet. Cumi si tikah tlawng ihsin cumi program kan lakmi pawl kha ziangtin transfer kan tuah ding. Ziangmi program kha US transfer program kan timi Canada, US transfer dingmi pawl student pawl kha a ngah nawn lo ruangah tu ziangmi program ah an kai ding timi kha tu laifang i kan buaipi zetmi si. Cumi kha anmah tu i kan thlahmi tlawngta sung khalah siseh, ziang ka ti pei negotiation, kan ka ti pei cu ti kan rel rero laimi si. Tlawngta thawn tla kan biak awk hitin a ṭha deuh pei maw, hitin si le ṭha deuh pei maw, ziang ka ti pei future ka ti pei cu hmailam i kan hnaṭuannak ding hrangah thil ṭha khuimi sawn um pei ti kha tu laifang i kan buaipi mi ka ti pei cu ti kha a si timi kha ka run sim duh i cumi tlunah, question tete ra le kha cu, kan sang sal leh ding aw. Si e. Si, khami thu pawl kha neta rel le kan khekmi cu si nan kan ziang lo ah na ṭong vun zulin kan sut aw vivo men kei ti tiah, si, mi khalin an theih duh zet dingmi in ka thei i tu student visa thawn a tam bik cu US i tlawng va kaimi kan nau le pawl hi tu Trump i hiti run kuat kir dingmi pawl ah hi an tel thei maw? Ziangvek pawl an tuah a si le kuat kir thei dinhmun an si ding tivek tete pawl ti. Cule tu himi a run ban mi ah hin, na run rel zo ding nan, tu Kawlram ah, Kawlram ihsin ziangmi cin lawng ha, va feh thei thlang tivek tete pawl kha, midang hrekkhat cu a thei an um ding nan, sim non rero kha, a ṭha thotho i ti aw, in sim non vivo hen. Siseh. Tuta thawn himi kan tlawngta pawl USA i thleng a hleice in ti. Khami pawl himi travel ban ruangah Trump administration in zo pawl a tlungter ding i ziangvek harsatnak an tong ding maw? Ziangvek si an hrangah, ziang ka ti pei opportunity hnak ihsin kha ziangtin si an um thei ding timi kha khami thawn pehpar ihsin kha a hmaisa bik ah cu himi thawn pehpar ihsin kha, legally thawn tlawng a kaimi F1 thawn a feh i ṭhaten tlawng enroll tuah, ṭhate tlawng a kaimi hrangah zianghman ti ding um lo. Ziang ruangah ti le cu annih cu, dan vek ihsin a fehmi an si ve tikah ti. An ram ah dan legal thawn a um i tlawng ṭhaten a kai i enrollment a tuah i ṭhaten study a tuahmi hrangah zianghman ti ding um lo. Kuat khal an kuat kir lo ding, ziangti hman khal an ti lo ding, an duh dan vek in khin ah an um thei ding. Asinain pakhat ṭi a ummi cu student visa thawn a feh i, enroll tlawng ah a tuah lo, tlawng ah report a pek lo, khasin study a tuah lo, cumi a si i khasin F1 visa, expire a si zo, extension a tuah thei nawn lo. Cumi pawl hrangah cu illegally an va si zo tikah an hrangah cu, remcang lo zet. Kuat kir tla an si thei. Asinain cumi cu anmah i ICE pawl thawn an ton awk dan le an hmuh dan le ziangtin an feh dan timi thawn kha a pehpar ding i anmah i dan lam i kan sim a si le, law lam kan sim a si le cu overstay a fehmi pawl kha cu an kuat kir thluh sal ding. An hrangah cu US umnak opportunity cu um lo. Asinain kha tui kan timi student hrangah cu zianghman phan ding pakhat hman a um lo. Ziang ruangah ti cu F1 in an feh, legally an feh, ṭhaten tlawng an kai, enroll an tuah. Cumi si tikah cu an hrangah phan ding kha zianghman a um lo timi kha ka run sim duh. Khasin kha mi tu ah zo cin pawl an si timi kha himi ah ziang ka ti pei, Burma himi travel ban a run suah tikah kha a ca kha kan siar ko ding. Cumi si tikah national, ziang ka ti pei, Burma rammi hmuahhmuah immigrant le non-immigrant ti kha si. Fully suspended ti kha si tikah cu himi ah immigrant khal an tel ding, non-immigrant kan timi tu F1, B1, B2 kan timi pawl kha sin immigrant ah tu ah, rak kawhnak kan timi pawl a zaten fully suspended si. Ziang ka ti pei, himi kha an suspend mi kha an on hlan lo kha cu an zaten kha a cung in thluh ka ti pei cu. Kawlram mi hmuahhmuah zo khal ka ti pei cu ti. Cumi si tikah cu, Yang ka ti pei, acozah lam, diplomat lam kha cu khami cu kan va sim ban thei, kan sim ban thei lo i ti. Cumi si tikah himi immigrant le non-immigrant kha cu a zaten fully si tikah tufang ah kha cu lamzin a um lo a si. Khami an suspend mi an ong sal lawng tikah khami kha cu sim a theih leh sal ding maw? Mi tute ram hnihnak le ram thumnak hrekkhat pawl tla an run khorh vivo ding ti vek na run rel ta kha, malte i vun sim thuk deuh aw hen. Si, yang ah ti le cu US cu kan theih vek ihsin, khi a hlan history kan zoh a si khal le Obama in thawk tui yang ka ti pei, yang maw thu khal ti, kei lam le Chin lam khal siseh. Thil pakhat a tuah le cu follow up kha yang ka ti pei, a fek kha worldwide kha feh vivo. Cumi si tikah tu kha amah nih travel ban a tuah ihsin tu kha mizan ihsin G7 meeting ihsin kha rong suakmi cu tu kha ram 12 ihsin ram 32 kiangkap tiang kha travel ban kha ra lai ding. Cumi si tikah cu yang ram pawl an tel ding timi tla tampi kha rong lang zo i ti. Cumi si tikah cu khami kha a um vivo ding. Travel ban a tuah ve te UK tla kha a simmi kha yang si ti le cu illegally kha annih kha tu immigrant le yang maw kal kha, yang ka ti pei process restrict kan tuah ding ti kha si. Tu kha Italy khal nih cumi kha follow up a tuahmi kha si. Cumi si tikah cu tampi kha yang ka ti pei effect a um ding. Mi tu ka sim vek Thailand te hman ka ti men pei. Kan inn kiang te ka ti pei cu ti free visa, arrival visa in 14 day hman kan feh theimi kha visa punghman tein kan tuah 60 day um thei dingah cumi kan tuahmi yang ti vek i kan ṭin i yang ti vek apply kan tuah a si khal le 100% visa kan rak ngah ringring. Cumi si tikah tu ah cumi punghman kan rak ṭinmi hi minung 400, 500 lai si. Cumi si tikah yang hman harsatnak a um lo ka ti pei cu. Cumi USA i travel ban a run ti ve ten kha an system kha a thleng aw ve ka ti pei cu. Cumi tikah yang ka ti pei visa kan ṭinmi kha detail an check deuh. Yang ah te cu USA travel ban a tuahmi pakhat a simi cu background check um lo system kha Kawlram kha ngin tuk timi kha a dik ah a rong lang. Cumi thawn pehpar ihsin tu Russia, yang ka ti pei Thailand nih kha cumi kha tampi upgrade a system kha tuah vivo ka ti pei cu. Cumi tikah passport le inṭhawngsuhsen malte date of birth a luai ti viakmi a hlan i ṭin khal le cu ngah thluhmi tu kha cu harsa vivo ka ti pei cu. Malte kha an run yang maw vivo. Cutikah minung 20 kan ṭin le 18 ngah pahnih cancel or reject ti vek kha tu kha cu a rong um phah vivo ka ti pei cu ti. Cumi tete si tikah khasin Australia har sinsin. Khasin kha tu UK le tu EU hi tampi yang ka ti pei follow up a ra vivo ding, a har vivo ding. Cumi si tikah cu US ihsin effect kha cu worldwide kha rong thleng vivo ding. Khami kha cu tu ihsin malte tein kan hmuh thei vivo. Visa apply kan tuahnak ah siseh, student khal ah siseh, khami kha cu tu a ra thleng rero si timi kha ka run sim duh. Awle, lungawi. Si, iti ram hnihnak le ram thumnak ah hin tu kha tawngta nan thlah rero i ti, nan tawlrel sak kan ti kei cu. A si, khuitawk ram pawl ah si nan thlah thei ti vek pawl ti, cule tlawng fee ti vek pawl te yang tin si, cule ziang vek subject pawl, cule tlawngta lam in te ziang vek criteria ṭul, ziang vek a ṭul maw thiamnak rak timtuah dan ding ti vek tete pawl kha in sim awla a tam tuk a si le, puai hnih khat hrawng in sim awla cumi le khan kan bet vivo pei cu. Siseh. Cutin si le hmaisa ah khuinak ram pawl tlawng kan thlah timi kha ka run sim ding i ti. Himi hi education hi a hmaisa bik ihsin ka tuah rengreng ihsin hi kan mino pawl kha yang ka ti pei academic consultant advice ka ti pei cu ti, pek ding timi kha ka tumtah bikmi a si. Tu khalah kan thlahnak ram pawl cu hmaisa bik ah Canada. Canada hi anmah i Lakehead University thawn hin MOU le hmat ṭhumi kan si. Asinain tu tiang ah tlawngta kan thlah thei lonak cu tuition fee a sang tuk. Kum khat ah ting 1000 le something kha tuition fee si. Cumi si tikah cu mi tampi in kan tlin lo. Kannih i yang ka ti pei, Laimi hrang ah tla cu education i kum khat i ting 1000 le something van hman ding cu har nasa ka ti pei cu ti. Cumi ruangah Canada hi MOU kan sign thei nan tlawngta hi feh suak an um hrih lo. Khasin US cu community college high school hi annih kha cu MOU sign kha an US dan in a ngah lo timi kha anmah i in simmi si. Anmah i community college le anmah high school i an director pawl thawn kha meeting kan nei ṭheu. Cumi kan neih caan ah MOU sign tiang kan feh tum a si nain kha, cumi kha ngah lo ti si nain kha hiti vekin apply kan tuah, anmah director pawl kan biak aw, kha sin kha tlawngta cu kan thlah, visa ngah mi student tla an feh ko, tu ah kan tlawngta US thleng mi tla an um hnuai hni, khami pawl an feh. Kha sin kha a hleice ihsin kha tu kha Malaysia kha kan focus bik mi le kan hrang Laimi hrang khalah siseh, reasonable tuition fee ka ti men pei cu ti, price ka ti pei cu, i a man khalah kan ti thei tawk te kha Malaysia kha a rak si. Cumi si tikah Malaysia hi tu hi tlawngta kan thlah i annih Malaysia hi MOU kan sign mi si, company ka ti pei cu, hiti vekin thlah men si lo. Cumi MOU letmat kan ṭhu tikah tlawngta pawl kan Laimi kan tlawngta, tu tlawngta hi 40 zik kan thlah thlang tikah kanmah lam in tlawngta hnen ihsin fee pakhat hmanh kan lak lo, charge pakhat hmanh kan tuah lo. Cumi cu kan MOU letmat, kan, yang ka ti pei, tlawng thawn letmat kan ṭhumi si. Cumi si tikah tuisun ni tiang ah minung 40 zik kan thlahmi tlawngta kha engineering kan thlahmi um, business um, kha sin, yang ka ti pei, medical lam an um, kha sin kha computer lam an um, kha sin hospital management lam an um. Cuvek tampi kan thlahmi pawl sung khalah tuisun ni tiang ah fangkhat te hmanh a tlawngta hnen in fee kan lak lo timi kha tuisun ah nu le pa khal siseh, kan mipi khal siseh ka run sim duh. Mi tampi in an lakmi tampi a um, asinain kannih kha cu khami kan lak lo. Kha sin Europe lam hi tuisun ni tiang ah kan feh thei lonak pakhat a ummi cu kan tlawngta hrekkhat ihsin kha qualification a hmi lomi tampi kan um. Ziangah ti le cu Europe lam an feh ding si le cu 6.5 IELTS or TOEFL kha, khami pawl kha a ṭul tikah cumi tiang kha kan Laimi tam sawn ihsin kha ngah lomi kan tam lai ka ti pei cu ti. Cumi si tikah kha sin kha fee kha cu UK lam le Chin lam hi cu reasonable an si ve ko, cu tluk in high si lo. Asinain kha ani kha college level a va si ve ding, bachelor level a si le cu tampi kha a man kha va kai ve ding i maw. Cumi si tikah tu fangah cu Malaysia kha kan Laimi hrangah kan thlah tam biknak a si. Philippines hi cu keimah rak kainak khal a si tikah tlawngta feh duh pawl kha cu advice kan pek, consult kan tuah. Philippines ah Myanmar Christian Fellowship timi kan nei tikah cumi i hruaitu pawl thawn khal biak awknak kan nei. Khatin kan sim ṭheu, khatin kha advice kan pek ṭheu ka ti pei cu ti. Kha sin Singapore hi kan thlah nain vocational training a si tikah annih kha fee a sang tuk. Tahṭhimnak ah one day course ti vek ah kha dollar 400 500 a si. Khami si tikah cu take businessman pawl lawng i kainak ding kha si. Kha sin kha tahṭhimnak ah vocational training thla 2 thla 3, thla 6 tiang kha kai theih si. Cumi ah kha annih kha yang ka ti pei, dollar 10,000 ti vek kha si. Cumi tikah kan nauhak hrangah cu vocational training pawl kha cu tluk in kha kan hmailam i hnaṭuannak ding hrangah kha fair ka ti pei cu ti, opportunity in pek thei lo. Ziang ruangah ti cu kan foundation kha a hnget hrih lo tikah khami pawl si tikah cu Singapore khal kha cu tluk in kha yang ka ti pei kan thlah thei lonak si timi kha, cumi kha yang ka ti pei kan thlahmi ram pawl thawn pehpar ihsin kha ka run sim i cumi tlunah kha khatin question tete kha kan bet vivo leh pei cu ti. Aw, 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 si ngai. Cucu na run rel vek si le from US ah nan thlah tam i, an feh tam i cun Malaysia ah si pei cu ti. US lam khi cu scholarship, full scholarship ti vek dong si pei cu. US hi scholarship hi community level le high school level ah cu scholarship rak har phah. Kha sin scholarship ngah ding cun anmah i criteria kha IELTS 6.5, Duolingo te ah tong se ti vek le kha sin kha academic ti vek kha si tikah tawkfang kan tlawngta khan an hmi lo ka ti men pei cu ti. Cumi si tikah kannih kha cu scholarship ngah kan duh nan scholar kan timi cu thiamnak i pekmi laksawng kha a si tikah tio. Khami kha kanmah nih kan tlin lo ṭheu. Cumi si tikah scholarship ngah kha an malte ka ti pei cu. Cucu, ziang ti vekin so US i tlawng kan nau le pawl tlawng va kai khi tawk lam in rak fee rak peksaktu ti vek an um maw? Aw si. Khina i nau le pawl, sungkhat u le pawl cu college kan timi cu fee a khong lo zet. Tahṭhimnak ah kha community college an va kai tikah kum 2 course ka ti men pei cu ti. Cumi si tikah annih kha kum 2 ah dollar 8,000, 7,000 a si tikah cu semester pakhat dollar 2,000 something lawng a ciah. Cumi si tikah cu aw zet ka ti pei cu. Tui tlawngta kan thlahmi hrekkhat tla khal kanmah i farah tete tampi an um. Yang ka ti pei kanmah i rak saihsak thluhmi US an thlen tikah an thlen hnuah an sungkhat in run kuat sal ti vek tla kha tampi an um. Cu vek kha si tikah kan thlah tik khalah siseh kannih cu tampi kan lak lo ka ti pei cu ti. US an thlen hi an air ticket thawn siseh, yang kim hi visa processing le an tlawng processing tla cu Ziang ka ti pei, ram hnihnak ihsin va lak an si hmanah kha ting 30, ting 40 thei lo an cem lo. Cumi an cu, ziang ka ti pei, an air ticket US an thlen tiang hi ting 100 hrawng ihsi an cem ka ti pei cu ti. Cumi tiang kha ṭha tein kha, hrekkhat anmah tla, interview ah ṭha tein a va phih theitu a awngtu pawl kan tlawngta pawl tla cu tluang tein an thleng ih tu tla an kai rero ko. Si ngai. Oh. Hitawkah a rak zohtu pawl malte ka vun cah duhmi, ka vun sim duhmi cu, ka vun forh awk duhmi cu, himi kan live mi te kha in rak share sak uh, mi tampi in, kan nau le tampi in rak thei hai seh, rak hmu hai seh timi khi kan duhsak zet a si. Ziangahtile khan, kan ram dinhmun cu kan thei vek, tlawngkai rero tla kha ramdang ih tlawngkai duhtu hrangah ramdang tlawngkai ding kan mei zet kan dap rero kha si. Cunah tu himi kan interview te tla hmu si le khan an hrangah tampi lamzin on saktu tla si ding timi te kha kan ruahsan zet a si. Kha ka run rel hmaisa duh. Asile khan, a pahnihnak kan Laimi pawl kanmah thawn, a remcangmi fee te Malaysia thu malte kan vun sut awk dih ko pei cu ti aw. Khami ah khan te, annih ziangmi criteria si an dil, cule, fee tivek pawl te ziang tiin, mah a lamin tlawngta lamin ziangvek pawl si timtuah ṭul timi te in sim hmaisa awla, cuti in a tlawng lam ih kan hril thei dan tivek pawl ti. Ok, siseh. Tlawng hi admission kan tuah ding tikah a hmaisa bik ah ziangmi program kan zir ding maw ti kha a thupi bikmi a si. Tahṭhimnak ah tu kannih matriculation kan ti, phun 10 awng kan ti men pei cu, sanhit hawng maw? Cumi ihsin kan feh tikah direct bachelor kha join a ngah lo. Ziang ruangah tile cu grade 11 lawng a si tikah khami kha international ihsin kha a pompi lo. Cumi a si tikah foundation or diploma kha an kai ta tengteng ṭul. Cumi an kai hnu lawngah kha, tui bachelor ka ti men pei cu degree kha, an pehzom thei. Tahṭhimnak ah foundation, tahṭhimnak ah kha, phun 10 awng ihsin kha foundation a feh ding. Foundation a feh tikah, a fee kha cu foundation kha cu, ziang ka ti pei, a tam ciamco lo ka ti pei cu ti. Cumi kha cu kan rel leh ding ih, si ih, a hmaisa bik ihsin ramdang tlawng kan kai dingah a ṭul bikmi cu phun 10 kan on ta ṭul. Khami phun 10 kan on ta lo asile cu ramdang ah high school kai, tu ah international school va kai cu tui university va kai hnakin fee kha a let in sang. Tu khalah Malaysia ah international school kha partnership kan nei. Sinan kha cumi cu high school khi hna mu cu ihsin kai thei a si. Asinan kha tui ka college university pawl ih kan thlahmi tlawngta pawl kha thlakhat ah dollar 500 an cem asile tahṭhimnak ah international kha cu 1000 an va cem. Cumi si tikah international level, ziang ka ti pei, high school va kai ding kha cu fee a sang tuk. Curuangah kha kanmah ram ah a niam bik matriculation ka ti pei cu phun 10 awng tal kan si lawngah ramdang ah kha ziang ka ti pei tlawng va peh kha a simpi. Ih cumi thawn pehpar ihsin kha, aw. Na ṭong ka run lo tan ke. Kan ram dinhmun ruangah phun 10 kha ah khan tu Sakasa ih phun 10 timi tla um kan nei ih, cule kan NUG phun 10 timi tla um ding ih. Khami kha, Sakasa cu an ramdang in an rak cohlang ding ah ngai phot sehla ti, an cohlang ding tla ka zum ih, NUG lam ta hi teh an cohlang maw, ziang tin so? Ziang ka ti pei, himi thu thawn pehpar in tawkfang ka von sim ding ih, kha sin kha himi ah ziang so kan tuah ṭul timi kha ka von bet lawlaw ding ih, kan question dah a va peh khal le cu ti. Kan dung May thla ka tlun khalah siseh, nau le pawl thawn kan tong aw ih, cumi khalah ṭha tein ka sim. Hi lam in tlawng kan nei nain kha, kan tlawng kha accreditation ziang tiang a um timi kha ka question pakhat si. Ziang ruangah tile cu, education kan timi kha, himi foundation kha accreditation, accredited a neimi ih kan kai lo ih, pommi kan kai lo asile, tlawng leh hnu ih kan kainak ding hrangah lamzin a pit ṭheh ka ti pei cu. Cumi kha pakhat si. Curuangah tlawng kan kai, tlawng kan tuah. Cumi asinan himi kan kaimi kha accreditation ziangtluk tiang in pek thei ding, ziangtluk tiang link nan tuah timi ka sut tikah himi kha kan nau le pawl khal in in sim thei lomi a si. A um lo ka timi pei cu accreditation kha a um lo tikah accreditation a um lomi kha cu international le a pompi lo ding khami cu a fiang. Cumi si tikah khami kha cu aw. Kan nau le na timi cu khimi i tu dothlennak, aw, si. Tlawng pawl, si. Aw, aw. Tu i cumi le NGO tuai tlawng, phuanmi tampi ka ti men pei cu ti. Cumi kha si tikah an education lam i ṭuanvo neitu khal siseh, kha sin cu hnak i sang le upa pawl khal siseh kan tong awk ko ṭha tein. I cumi si tikah education cu keimah kha ramdang ah tlawng reipi rak kai ka si tikah, yang ka ti pei accreditation kha sin keimah i ka rak aupimi khal tlawng kan kai tikah bachelor level a si le bachelor level tiang, bachelor level a si le bachelor level sinak qualification a nei ding timi kha fehpi ka si. Cumi si tikah a tlawng kan kai rero tu ah kan nau le pawl tla. Cumi kan kai rero mi kha yang ka ti pei. Ṭhathnemnak le kan hmailam hrangah ṭhathnemnak in suahpi thei lomi tlawng a si pang le cu kan hrangah kha lamzin tampi a pit. Yang ruangah cumi ka sim a ti si le cu education ah tawkfang ka van sim ning hinah lawlaw ah. Education kan timi cu formal education le informal education a um. Cumi tikah himi primary le secondary foundation kan ti men te pei. Himi foundation level ah informal vek in education kan fehpi a si le cu kan tasam ring ding. Himi ah primary level ah, high school level ah, himi ah formal education thawn, curriculum thawn, accreditation thawn, ziangkim thawn kan fehpi a si le hmailam ah kan tlawngkainak ding lamzin kha um vivo. Cumi tikah himi a hrekkhat nih cu education kan timi cu kanmah kan ṭhangso, yang kan ti pei knowledge ṭha kan ngah, wisdom kan ngah a si le tawk zo si kan ti men thei. Asinain khami cu yang kan ti pei khinah foundation va pin ka ti men pei cu ti secondary kan ṭheh hnu, kan ṭheh hnu atu ah tahṭhimnak leitlun i milian bik pawl kan zoh a si kha Elon Musk te pawl, Musk te pawl, Jeff Bezos te pawl kan zoh a si khal le an foundation primary ṭha tein an ṭheh, bachelor ṭha tein an ṭheh. I kan Facebook Mark lawng khi anih khi, a bachelor khal a ṭheh man lo ka ti men pei cu ti. Asinain kha an foundation le hinah ah anmah i high school kha ṭha tein an ṭheh tikah, accreditation le accredit ṭha zet an ṭheh tikah an hrangah lamzin a um. Cumi tlun ihsin informal education kan timi tuah training siseh, self learning siseh, cuvek pawl kha tampi kha feh leh ding a si. Siantu kha hrekkhat in kan co ṭheu cumi kha, cumi kha high school level ah cu hi accredit, yang ka ti pei, accreditation a neimi ṭha tein, a sing curriculum thawn ṭha tein formal education kha ṭha tein kan Laimi in 100%, 100 kan nau le pawl kan ṭhehter hnu lawngah khami kha a feh dingmi a si timi kha cumi ka ron sim duh i tu ah, in ron suhmi ah kan NUG siseh, Sakasa siseh, cumi ah khuinah an pom ti si le cu kan fiang zetmi cu tu ah cu, ram tampi in ka ti men pei cu leitlun ram tampi in, a fehpimi cu tu i let's see ka ti men pei cu ti ram sung i a ummi i, operate a tuahmi kha an pompimi a si. Cumi i punghman te a rak fehmi an pompimi a si. Tu ah Malaysia khal in kan nungzar ah grade 12 kha, unofficially kha kan pom zo timi kha ca in than. Sinain kha processing tuah malte cu a rei lai ka ti pei cu ti. Cumi si tikah de facto lam le khat lam deuh kha cu, yang ka ti pei tu tiangah cu, cumi nih yang tiang accreditation a pek timi in sim thei lo ruangah kei cun cumi lam cu a ngah tuk ding le leitlunpi i recognize credit ding cu a har lai men ding tiah ka ruat. I khami kha cu yang ka ti pei ṭuanvo neitu nih ta kha, ṭha tein ta an sim leh le ti. Cumi si ta keimah ka suhmi sungah zohman in in sim thei lo. Cumi si tikah accreditation a um lo. Accreditation um lomi education cu leitlunpi education tampi in an pompi lo ding, a feh thei lo ding timi kha ka ron sim. Cumi thawn pehpar ihsin kha hinah ka ron peh lawlaw ding i himi ah a ṭulmi a si tikah cutin a si le yang so kan tuah ding timi kha na question kha a peh aw thotho ding ka zum. Cumi si tikah kha khami kha ka ron bet lawlaw men ding ti. Cutin a si le phun 10 ong lo kan ram ah tuah 98%, 99% cu education shutdown kan ti men pei cu. Cumi kha a si tikah yang kan tuah ding. Kan nau le pawl ṭha tein ramdang ah tlawngkai thei dingah himi pawl an feh theinak dingah yang kan tuah ding. Kan dung khalah himi thawn pehpar in thu ka sut tikah ka simmi pakhat cu tui kan hrang i opportunity ṭha bik cu GED si. Ramdang i tlawng kan peh theinak ding hrangah himi General Education Development timi hi kan kai i kan tuah hrimhrim a ṭul. Kan nau le pawl khal kan nungah ka sim. Himi hi kan Lairam ah kan din a ṭul i himi ihsin tampi kan fale pawl tuah mino deuh pawl kan zirter i khami ihsin ramdang ah ṭasin tlawng kan kaiter thei a ṭul timi kha himi ah ka simmi a si. Ziang ruangah GED hi ka pek ti si le, tui kan ram Chin i thawn hi a kaih aw zet. Ziang ruangah GED kha founding an rak tuah, ziangah an rak din ti a si le cu, 1942 ah mino pawl hmuahhmuah ralram ah an feh thluh. Ralram an feh thluh tikah cu an ra tlung sal, ral a reh tikah, an ra tlung sal tikah uneducated an cang thluh ding. Cumi ruangah himi kha an run din i 1942 ah an run din i cumi tikah high school ṭheh thawn equivalent ka ti pei cu ti, bang aw ding ihsin kha himi kha tihmat an run piukmi accreditation an pekmi a si. Cutikah ral i a ra tlungmi mino pawl hmuahhmuahmi GED an kai sal i khasin kha cumi ah GED ah subject pali a um. Cumi ah social study a um, khasin language art a um, tingcha, mathematics a um, science a um. Himi pali kha an ṭheh. Cumi le cu college, university kha himi ihsin direct kha an peh thei thluh. Cumi a si tikah himi kha tuah kan nau le pawl kha seh, kanmah Laimi khal in siseh, kan education totally ka ti men pei cu shutdown a si tikah kan nau le pawl hi hivek ihsin lamzin kan onsak lo a si le cu khuinak hman tlang an va tlai thei nawn lo ding. Cutikah cu uneducated state ah kha kan cang ding tikah tuah kan nau le pawl minung tampi hivek opportunity kan pek lo tikah ramdang ah an tlan thluh. Cumi si tikah tu ah cu kan thei lo ding. Asinain tuihnu kum 10 kum 20 ah education a um lomi state cu ziang vek kan si ding timi cu zoh ngam si lo ka ti pei cu ti. Cumi si tikah sumpai cu kan nei men thei nain sumpai fimnak a um lomi, education a um lomi, paisa tampi a neimi ram cu thah awknak in a khat ding. Cumi ruangah himi education kha kan feh theinak ding hrangah tu ah kan education primary ah accreditation kha ziangtin kan tuahsak ding. Cumi kan tuahsak thei lo a si hmanah tu ah GED hi ziangtin operate kan tuah ding, ziangtin kan run ding, ziangtin kan mino pawl kan kaiter ding, ziangtin fund kan tuah ding, ziangtin ramdang ah himi in tasit, ziangtin si sangka kan onsak ding timi kha tui kan ruah ding a thupi zetmi a si timi kha ka run sim duh. A va lungawi um ve. Khami GED hi kan hrang i sangka beiseinak, sangka umsun cu a si in ka thei ti. Khami kha, ani kha himi, hi tu informal kan ti kei cu, tu dothlengnak pawl i an ziang lomi tlawng pawl kha in an va kai thei kha si i ti. Kha si, cule khuan ani kha GED kan ṭheh tikah khat khan ramleng tlawng pawl ah a ti hman in rak piuh ding ti vek maw si? Khami a process um dan ding te kha in vun Aw, hitin si. Tu ah military coup ruangah phun 10 ong thei lomi ka tlawngta tu Malaysia ka thlahmi tampi an um. Cumi ziangtin kan tuah ding ti si tikah cu hrekkhat kha cu GED kai uh ka ti. GED an kai, GED an on ṭheh ve tein cu khami kha cu international ram za leng lo i a ti hma piuhmi si, recognize si. Cumi si tikah cumi thawn si le cu foundation diploma hman kai ṭul lo, direct bachelor join thei ci. Ziang ruangah ti le cu khami kha ziang ka ti pei, world recognize kan ti men pei cu USA i program pakhat a si tikah ti. Cumi si tikah kha tu ah cu khami lawng kha kan hrangah kha sin, himi hrangah caan tampi pek ṭul lo ka ti men pei cu, 6 month, 1 year kan pek le ta cu tampi ca neh lo hrangah cu ti tawhfang kan pek ṭul ding. Cumi si tikah cu kum khat kan colhnak a rei zo hmanah himi kan van kai i himi ṭha tein kan van phi i kan on sal a si le cu khuinak khalah tu Malaysia khalah siseh, tu UK lam khalah siseh, US lam khalah siseh, college bachelor khami pawl kha direct kan join thei ding a si. Curuangah himi te kha ziangtin operate kan Laimi hrangah kan tuah thei ding timi kha kan ruah khawm dingmi pakhat ka duh zetmi cu si. A si rori kan hrangah i beiseinak nung te a si ka thei i, himi hi i Laitlang ah tla hin hong vivo thei sehla na ti zo ve ka ti. I himi tlawng kan vun ṭheh a si hmanah hi tawk i NUG kan vun ti bik kei cu ti, NUG tlawng hi phun 10 an vun ṭheh hmanah himi GED tlawng te vun peh sal in himi te cu, cule khuan an ṭheh Yangon ah vung phit ve tengteng a ṭul pei cu ti, online te test ngah. Ṭul cuang lo. Tui ka tlawngta hrekkhat cu India ka phitermi an um, Cambodia ah khati an umnak ram ah kha ka phiter, khatin kha register tuah i phit si ko, online in tla. Cumi si tikah himi ah Rangoon ah an ra phi tengteng ding, Mandalay an phi tengteng ding ti kha zianghman um lo. Cumi tahṭhimnak ah khatin an feh a si le, tu ah Mizoram an um a si le, India an um seh, India an phi ding. I kan nau le pawl ka Chin ram le Shan ram mi ka student hrekkhat tla cu khinah lam India tla an si. Khinah an kai, thla li thla nga an kai, khatin visa thawn Kha sin kha cumi an kai ṭheh sin khanah kha an phi. Cumi an phi ṭheh sin kha direct khinah Malaysia kha tin kan fehter mi si. Si ngai, si ngai. Himi tlawng apply vun tuah duh tla kan rak um pangah ti kan yang lo lak ihsin. Himi tlawng vun EGD tlawng kan vun ti ding maw tin training kan vun ti ding ha ti khami khi vun pannak dingah a ṭulmi pawl a tam maw, a harsa em ke maw? Thil harsa a si lo. Amah ih GED tlawng cu tu Rangoon khalah tampi private training vek ihsin kha tlawng tampi an ong ka ti men pei cu. Tuta ṭhimnak khalah kan nau le pawl kanmah Chin yang ka ti pei NGO funding organization ti vek tla kan um a si le tla cu olte. Cumi tla cu ol sinsin mi cu himi cu spot an pekmi si 100% a 100 si maw? Cumi si tikah cu himi thawn kan feh a si le cu cumi sungah himi GED thawn a pehkaimi a zirh theitu zo an si. Khasin kha tahṭhimnak ah kan Laitlang lamah online thawn pehpar ihsin kha a har tla a si le yang ka ti pei physical training ka ti men pei cu ti. Cumi tiang khal kha pek thei ding dinhmun kha cu thil olte si. Cumi tikah teacher pawl yang tin kan ko ding, yang tin kan tuah ding ti pawl kha cu a lamzin olte si ko. Yang ruangah ti le cu kan Laimi sung khalah education thawn pehpar mi hi vek international level ṭuanmi tampi an um ka ti pei cu ti. Cumi thawn kan tuah ding tikah himi cu thil harsa ciamco si lo. Yate cu a subject pali kha ṭhate a zirh theitu khatin cumi a zirh ih ṭhaten khan hmat ṭha zet ong thei ding ihsin tlawngta kha ṭhaten yang ka ti pei kan nauhak lai border song kan kai ve ka ti pei cu ti. Ṭhaten khami simhlawm thei, ṭhaten tuah thei kha ti ong ding tuah si le khami cu kan Laimi hrang kan ṭhansonak pakhat. Hinah pakhat ka bet duhmi cu tuah kan nau le pawl ram tin hmun tin Singapore ah hmun tin ah an um. Cumi pawl tla kha himi GED kha rak kai cio hmai sehla ka duhsak zet. Yate cu tekatu kum 2 an kai, an ṭheh lo, ramdang ah an feh thluh hna, an ṭuan thluh. Cumi pawl si tikah himi GED kha online course tampi a um. Cumi online course ah register an tuah ding, online ihsin Zoom ih an rak kai cio ding an man caan te ah. Himi education thawn pehpar ihsin cu an pi le an pu khal siseh an sim le cu ramdang yang ka ti pei developing country tla cu an theithiam tuk education timi tla cu. Nai pakhat pahnih ni khat ah caan an pek tuk ding. Cumi tikah himi kha register rak tuah ihsin online ihsin kan nau le pawl ta rak kai hngai sehla. Khasin kha an man caan ah rak phi hngai sehla. University an ṭheh lo, phun 10 an ṭheh lo hmanah himi certificate le himi an pass a si le an duhnak tu Singapore um pawl khal siseh, Oman um pawl khal siseh, Macau um pawl khal siseh, Thailand khal siseh, an ong a si le cu an khinah ram sung khalah kha yang ka ti pei, sumpai te thawn tla an ti thei a si le tlawng an kai thei ve. Cumi si tikah anmah ten build up kha an tuah vivo ding. Yate cu mi ih kuttang ih hnaṭuan lawnglawng ihsin kha ṭhanso kan tum si le cu feh tlang suak thei lo ka ti pei cu ti. Cumi te vekin lamzin tete kha tampi a um ka ti pei cu. Himi education thawn level ihsin pehpar ihsin cu kanmah khal rak kaimi kan si tikah, kanmah ih tuahmi khal a si tikah, advice cu tawkfang cu kan pe thei ko, a ṭulmi an um le tla ti ṭha ten in sut tham thei ko timi kha ka run sim duh bet. Si ngai. Himi hi kan tuilai kan dinhmun, kan ram dinhmun le kan Laimi dinhmun ah yang kan ti ding. A remcang bik ding mi lamzin a bang ti. Himi thu hi voikhat in a cipciar in zumthawk kan nei leh pei aw. Aw, siseh. Si, a cipciar rori in kan in sim kei, kan sut aw kei. Si, ramleng ummi midang neni in hnaṭuan ih rak ummi kan farnu pawl tla siseh, khitawk ram sung ummi, ti raltlan ih ummi pawl hrangah siseh, himi hi hmailam education hrangah beiseinak nung a si in kei khal ka hmu ih, tampi kan hlawk vivo theinak dingah in hlawknak in pe ding ti kei khal ka zum. Si, himi thu cu hitin khek lawk phot sehla, thu dangah kan vun kat kei ti. Khami Malaysia kha ziang tin ha, kanmah lamah ziang ha kan timtuah ding timi kha cu kan vun ṭheh zo ta ih ti. Khami ah khan bet duhmi na nei maw? Si, cumi thupi bikmi cu khami phun 10 ong kha sin seh le cu GED ti khami requirement tlawng kan luh theinak ding hrangah cu cumi kha a ṭul zetmi si. Kha sin kha cumi tlun kha a siseh, ziang ka ti pei, advice tete, ṭulmi tete tla kan duh an ti si le cu directly tla ziang in contact thei ko, cumi tlun ah khal anmah tla himi hna ihsin kha a ṭul dan, an join thei dan ding tla lamzin tla hawlsak dan a um ko timi kha ka run sim duh. Aw. Kan thu kha kan na rel cem lo bang phun hra ong kan ti sin kha thudang ah kan kat dai tio. Si, mino tete pawl hi mi, tu hi dok hi Pu Bawi kan ti men ke cu tio. I in sim mi hi kan hrangah hin beiseinak, education lam i beiseinak nung a si tikah midang khal rak thei dingin in rak share sak hram uh ti kha kan run sawm a ve tu a si. GED ti vek tla kei khal ka theihnak rei vak lo tu ka tlawng pe leh sehla ti ka vun iang lo i ka vun hawl ciamco cu GED kha a ṭul ti vek kha a um i iang so GED ti vek pawl kha ka vun hawl ciamco Google ah khan kha hi vek vek kha si ti vek kha si. Tu himi ah hin ka theih bet vivo i a ṭha zet i, cule khan khami thu ah khan kha kan vung kir sal ding i, amah Malaysia lam ah te, Malaysia thu kha kan rel deuh bik men ke cu ti kanmah Laimi pawl thawn remcang bik mi fee tla si ruangah i ziang Mirang te ziang vek tluk so anmah in an tahfung an neih Mirang thiam le thiam lo dan ti. Cule kan kitawk lamah fee ziang zat so kum khat hrawngah a si i, cule ziang vek pawl zir a theih ding. Cule i amah tlawng i sin zirin khimi a dang awk kei cu ti, khimi kum giat an kai ding ti vek pawl, a subject pawl thawn si kei. Cule private tlawng deuh maw si hai ti vek pawl ti khami kha si te awla. Tu hmaisa bik ah cu English proficiency ka ti men pei cu ti, admission kan ngahnak ding ah a ṭulmi cu IELTS foundation si le cu a ṭul lo kan ti men pei. IELTS si le cu 4.0 kan ti men pei cu ti, diploma si le 4.5, 5 an ngah le cu a ngah zo. Bachelor si le cu 5.5. Cumi an ngah le cu admission kha ngah. Cumi ngah lo pawl a si le cu khinah kha semester pakhat ti ve. English an zir ṭul kha sin kha IELTS an phi sal ṭul. IELTS pawl an phi lo a si le cu ziang ka ti pei. A simpi lo ka ti men pei cu ti. Khami admission ah kha cumi si tikah anmah requirement ah foundation an kai duh si le cu entrance exam ṭha te an phi ding. Cumi ah 95 an ngah a si le cu direct foundation an join thei ding. Cu lo le cu IELTS 4.5 an ngah a si le foundation kha direct kai ngah. Kha sin kha diploma an kai duh a si le cu 4.5 to 5 ka ti pei cu IELTS maw. Cumi an ngah a si le directly kha diploma kha an join thei ding. Kha sin bachelor kha an join duh a si le cu 5.5. Khami kha an ngah ah kha an ngah lawngah bachelor kha direct join a theih ding. Kha sin kha master an join duh a si le cu 6.5 si. Kha sin kha PhD si le cu ziang ka ti pei, requirement tampi a um ka ti pei cu journal tla publish tuah zotu si ding ti vek pawl thil tampi requirement a tam zet. Sinan kan Laimi kha master le PhD cu tu tiang kan nei hrih lo ka ti pei cu ti. Online learning khal kan nei, tampi khal kan nei, nain kha cumi kha lawlaw se kan nei hrih lo. Tu hi foundation kan nei, diploma student kan nei, bachelor student tampi kan nei. Cumi si tikah tu hi requirement pawl kha cumi zah an si. Kha sin fee thawn pehpar ihsin kha pakhat le pakhat cu kha a dang aw nain kha program pakhat le pakhat engineering, computer science ti vek, business ti vek pawl kha sin hotel management maw ti vek, khami pawl kha ziang ka ti pei, tourism lam pawl kha a dang aw ṭheh nain pemhmiah in kan sim a si le foundation hi Malaysia ringgit, the whole program ka ti men pei cu, cumi ah hi Malaysia ringgit 20,000 hrawng si. 20,000 si tikah cun tu i paisa thleng kan tuah si le cu ting 200 kiangkap kan ti men pei cu ti, cumi kha kum khat course ka ti pei cu, foundation kha kum khat course si. Kha sin diploma a si le cu 35,000 a si. Cumi kha diploma kha kum hnih course si. Cumi kha si tikah cumi ah kha tu ah hotel management lam ka ti pei cu, cumi kha 45,000 hrawng va cia, annih kha practical rori tuah an si tikah teaching kha 60%, practical kha 40% si. Cumi si tikah cu himi hi ziang ka ti pei kan Laimi hrangah cu recommend ka duh zet. Hotel management kha sin ziang ka ti pei diploma in culinary art kan ti pei cu ti, beverage lam pawl, restaurant lam le thil lam hrangin a tuan ding hrangah himi hi kan ṭul zetmi thil pakhat a si. Cumi pawl hi 45,000 hrawng si tikah ting 400 le ting 500 hrawng a ciah ka ti pei cu, the whole program hrangah. Asinain kha sin bachelor kha kum thum kaimi um, kum li kaimi um. Kan theih vekin education ah cu UK program kan ti a si le cu 3 years hi an nih i, Yang ka ti pei system kha maw? American kan ti a si le cu 4 years i bachelor kha. Khami kha olten kan theihnak ding hrangah ka ti pei cu. Cumi si tikah kum 3 course si le cu 70,000, 80,000 hrawng si. Kum 4 course si le cu 90,000 something si. Cumi si tikah, kan tlangpi thu ihsin cu bachelor si le cu 100,000, 150,000 kan ti men pei cu ti. Cumi kha tuition fee si. Cumi tlunah yang si kan theih ṭulmi ti si le cu, student visa fee le thil pawl, cumi pawl kha cu ti tham cu si lo, a tam lo ka ti men pei cu kum 1 hrangah 30,000 kiangkap hrawng lawng si. Cumi kha si, fee thawn pehpar ihsin maw? Cumi si tikah fee kha veikhat ah tu 1,000 maw kan pek ding, a veikhat ah 200,000 maw kan pek ding, a veikhat ah 500,000 maw kan pek ding, the whole program maw kan pek ding ti kha si thei. Asinain si lo. Hmaisabik kan pek dingmi cu one semester hrang tuition fee le, registration fee le administration fee deposit cumi lawng si. Cumi tikah foundation si le cu 150,000 something ciah ding. Diploma si le 170,000, 80 hrawng ciah ding. Khasin bachelor si le cu 190,000 kiangkap ciah ding. Cumi kha first payment ka ti pei cu Malaysia an va feh hlan i kan pekmi si. Cumi ṭheh ihsin kha cu semester a lei an pek tikah cuzah zah pek um nawn lo. Cumi ah 70,000 pek ṭul caan um, 80,000 pek ṭul caan um, cumi pawl kha si. Khatin kha fee kha cu, a feh ka ti pei cu ti. Oh, si ngai. Annih lamah hin scholarship ti vek te dil ding a um maw? Si, scholarship hi punghman tlawngta hi san kan tuah hnenah scholarship hi um ṭheu. Sinain kha scholarship kha, maximum 35% kha si. Cumi si tikah 5% ngahna, 10% ngahna, 20%, 30% ti kha. Cumi si tikah scholarship kha application form kha kan apsak cih. Kan apsak cih tikah cu, tlawng kha, a ngah le ngah lo kha tlawng i anmah i an student portal ka ti men pei cu. Annih khin ah an thlen vete in portal an nei thluh i cumi ah kha anmah an ngah a si le an khawng ah direct paisa lut ding. Cutin kha a feh. Cumi a ngah lomi kha cu a lut lo ka ti pei cu. Cumi si tikah cu hrekkhat kha cu a ngah an um, 35%, 40% tla tuition fee ngah an um. Cumi si tikah cu tahṭhimnak ah, 100,000 sung pek dingmi ah 40,000 ti vek tla ngah an um ti. Cumi si tikah cu different issue cio ka ti pei cu. Sinain kha scholarship kan siauh tikah cu malte a ṭulmi cu kan English proficiency document, khasin academic record document pawl kha yang ka ti pei malte cu, higher level deuh ka ti men pei cu grade kha ṭha deuh ṭul. Cumi le cu scholarship kha ngah ol deuh. Tahṭhimnak ah, mah 50 cio ngah i scholarship ngah kha har zet ka ti pei cu ti. Malte distinct, yang ka ti pei kung thu tla, pali panga ngah. Cumi pawl hrangah kha malte opportunity cu um deuh. Curuangah education lamah cu, scholarship kan ti tikah malte thiam deuhmi pek kha a si tikah malte kha cu, hmat ṭha deuh le thil deuh kha cu, an ngah deuh ko. Aw, cucu i tu nan hnen ihsin nan hei thlahmi pawl hi kan Laimi khalah nung thei deuh, tivek deuh an si, i fa an si deuh pei cu ti aw, innsungsang. Si, nung thei deuh tla an um i, harsa zet tla an um nain unau bawm khawm i tlawngkai an um i curuangah, ka tlawngta pawl hi, tonnak ka nei ṭheu i encouragement ka tuah ṭheu. Yang ruangah ti le cu tuina travel ban thawn pehpar ihsin tal student tampi kha yang ka ti pei kan model ta dawk thei maw? Yate cu kan hope kha US thleng ding le thil si tikah cumi thawn ta kha tonkhawmnak kan nei. Cumi ah ṭha tein ka sim, education kan ti. Education tlawng kan kai tikah harsat kan tuar a ṭul zia maw? Khasin ramdang kan si tikah keimah i experience kha ṭha tein ka sim. Tlawng ka kai tikah paisa kan nei lo. Tlawng i ṭuan dingmi hmuahhmuah, ek in khol a ṭul khal le ka khol, zing 5 ka tho, tlawng i tan si hmuahhmuah ka tuah, 8 ah class ka nei, 10 ka ṭheh, zan lamah 3 5 hna ka ṭuan. Keimah i living expense le keimah i yang ka ti pei, dormitory hang ka ti pei cu ti, inn hlannak tivek pawl tiang kha kan hnaṭuannak ihsin kha ka kava ka ti pei cu. Cuvek kha nan tum ding ti kha, anmah tla tampi ka sim. Khasin ca nan zuam ding, hinah kan ra hi luxury visit men si lo, kannih student kan si. Cutikah nan ngah lo si ramdang ah international tlawng kan kai i, 2.3 tal, kan GDP a si lo le cu visa kha extension ngah lo. Tu ka tlawngta tla kha ka sim rero nan duh lo an um i GDP a hmi lo mi kha cu kir si. Kum 1 kim le student visa kha extension ngah lo. Cumi si tikah cu apply sal tu, cuvek kha si tikah tampi kha cu encouragement kha kan student pawl kha tampi kan pek ka ti pei cu. Si tikah, tampi an thei thiam ko, an zuam zet, harsa zet cingin an zuam. Khasin hna khal an ṭuan, i nazi 1 in 9 tivek tla hna an ṭuan. Cumi si tikah anmah i living expense te le anmah i hman ding tete kha cu anmah tein a kha vami tlawngta tampi an um ka ti pei cu ti. Punpun in sim a si le cu Kawlram ah nikhat ah 50,000 ngah ding har, asinain annih nikhat ah 50,000 an ngah caan tla um kha ti vek kha, hna kha ṭha te punghman tein an ṭuan i cumi khal kha cu mah i qualification tlun ah a ṭhum aw ka ti pei cu ti. Aw. Cucu Malaysia khan kha hna tlawngkai phah, hna ṭuan phah a ngah si pei cu ti. Khami an visa. Ka student 90% cu hnaṭuan ṭheh an si ko. Khatin kha, ziate cu kan theih dingmi cu ramdang tlawng kan kai tikah Kawlram vek ihsin kha university kan kai i 9 to 3 ti vek kha um lo. Annih kha cu an subject kha, an course kha an lak i subject kha tahṭhimnak ah Monday ah one subject, Wednesday ah one subject, 1 to 4. Cuvek si le cu, cumi lawng Monday le Wednesday lawng an lak, a dang hmuahhmuah kha cu anmah thawn a pehpar lo, tlawng ka feh ṭul lo ka ti pei cu, cumi si tikah cu kha hman tein kha an ṭuan thei. Ka tlawngta pawl tla advice ka pekmi cu nan hnaṭuan schedule le nan course lakmi kha ṭha tein kha, ziang ka ti pei, matching nan tuah ding timi kha ka sim. Kha sin kha hna nan ṭuan tikah nan caan nan hngilh lo ding, ziate cu tlawngkai kha first priority si, hnaṭuan kha cu second si timi kha anmah tla ka sim i maw. Cumi si tikah cu tampi cu a simpi. Anmah tein tu kan hrekkhat keimah i ka theihmi hman, anmah i hmanmi le anmah i living expense cu inn lam dil lomi tampi tlawngta an um. Si ngai, cuvek cun cu a zia um zet ding si si ti nu le pa hrang khalah. Aw. Si, a netabik ah India lam thu ka lo sut ding i tam, nangmah i na field cu si lo nain tlangpi thu te dal sim thei bangah i kan lammi tam bik ralram tlannak hi India a si. Hitawk ah hin India ah himi secular kan ti cu ti university kai thei dan ziang vek kha a si ke legal tak, tak khalah private tampi zong a um ve i, kai thei dan ding lamzin tete i na theih tawk te ti in run kihhmuh awla. Hello, hello. Keimah lam line maw? Aw, na line a cawk. Aw, cuti ti. Awle, awle. Mi tu kha na run sim sal pei maw? Aw. Aw, aw. Awle, awle. India lam hi kan Laimi ral kan tlannak tam bik kha a si i, hitawk lamah university kai duh, peh duh hrangah ziang vekin ha lamzin a um ke tivek pawl kha nangmah line cu a si cia lo nain na run rel ah khan kha, a tlangpi thu tal na run thawi thei si le khan cu tiah. Education thawn pehpar ihsin cu tu vek kan ti kha ziang ka ti pei. Legally kan feh ding a si le cu Myanmar citizen passport ka ti pei cu ti. International kan ram ihsin kan suah ve tein a ṭulmi cu passport kha si. Cumi passport kan nei a si ahcun legally India ram ah tampi kai thei. I Malaysia feh dingmi ka student pakhat tla India kai duh a ti i India lamah tlawng kha kan pehkai sak i a kaimi an um ko. Khami si tikah cu a ol zet, cang sawn ka ti men pei cu tu hi private, India lam i ziang ka ti pei, private school ka ti pei cu ti. Cumi khal hi tu kan education thawn pehpar ihsin hi extension ka ti men pei cu kan tuah tum rero mi si. Tu China hi contact kan tuah rero. China le India hi tu hi kan fehpi rero mi si. Cumi si tikah hi tu i timi kha tlawng ap le tlawng apply kha tu Malaysia hnakin India kha ol sawn. Asinain kha tu i kan issue pakhat mi cu cumi a kai duh pawl kha tu i ralkian i ummi, Mizoram i ummi pawl kha passport kan nei maw? Ziangtin kan tuah thei ding timi kha cumi pakhat lawng si issue um. Cumi pakhat issue passport kan nei thei a si le cu legally himi hi Myanmar citizen a si timi nemhngetnak, India i nemhngetnak ding ka ti pei cu ti. Cumi passport kan nei thei a si le cu India ah secular kha siseh, ṭha tein tlawng kha kan kai thei timi kha ziang ka ti pei, ka run sim duh ka ti pei cu. Hitawk amah Mizoram i, hitawk lam i a rak um pawl, Aadhaar card kai in, kaimi tlawngta si le khan te. Annih hrangah hitawk ah a ol sawn ken. Si, Iang ka ti pei, khami lam kha cu, iang ka ti pei, India citizen vek ah kha va cang ding strict Mizoram ka ti pei cu. Kha sin India kha cu nan thei ve ko ding. Mizoram ih passport le India passport khi a bang aw lo cu. Nan hmu dah men ding ka zum. Anmah ih an, a khui ih ka ti men pei cu an ngah dingmi tla khi a bang aw lo. Ramdang an feh khalah siseh, Mizoram ih passport thawn a feh le thil, anmah India citizen ih passport hawl ding ka ti men pei cu ti hawl. Cumi a fehmi khi iang ka ti pei, ramdang an va luh theinak khalah kha tampi a dang aw. Cumi si tikah tu ah ticketing kan tuah tikah khimi India lam Mizoram ih ra pawl kan leisakmi le take India ta kan leisakmi an passport cu dang tuk. Cumi si tikah cu khami lam, legally lam ah kha von lut sehla cu khami kha cu malte cu, iang ka ti pei, malte a harsa deuh ding. Anmah ih Mizoram citizen sinak kha legally nan lak thei pei maw maw? Cumi lak thei lo ah cu, iang ka ti pei, legally ihsin anmah India ram sungah va kai ding cu har ding. Asinain kha anmah Mizoram sung ih college feu le cu pakhat khat cumi ih kai theinak ding kha cu a ngah thei men. Cumi kha cu 100% cu ka sure lo nain kha ngah thei awm cu si a te cu anmah ih citizen pakhat, Kawlram kan si, a si le cu huai kat ka ti men pei cu ti. Cuvek pakhat pekmi a si tikah cu khuini cu a nei thei. Asinain India ram ah va kai ding ihsin cu malte kha cu conflict ka ti men pei cu a um men ding tiah ka ruat. Ih khami kha cu iang ka ti pei, law lam le immigration lam thawn va pehkai tikah cu, cu tiang kha cu kei in ka theihpi ban lo ka ti pei cu. Asinain kha India ah kan kai thei dingmi kha cu Myanmar passport kan nei a si le cu, ia, a ngah tuk a remcang ṭheh timi kha ka run sim duh sawn. Awle, si, a netnak kan vun khar pei ti. Si, kan ram buai ah kan hla khalah kan sak rero ih fimnak cu lungvar man khum hnakin a ṭha sawn kan ti ti. Si, a le cumi cu practical ah khalah kan hmuhmi thudik kha a si ih, le khur sung suak nei lomi ram an si hmanah fimthiamnak thupitertu, fimthiamnak lam a tlantu, technology lam a tlantu ram hi leilung tlunah ram farah an um lo ih, ti an cangkang, ram cangkang lawnglawng an si. Curuangah kannih khal le Laitlang ah khur sung suak nei lo hmansehla, fimthiamnak lam ih kan tlan ahcun cu kan ram hi nikhat khat ah a cangkang ding ih, a ṭhangso ding ih, kan lak sung ih hiti thu neuh neuh te khal le khawn tampi a hai kiang thluh ding timi kha kei cu ka zum ih, curuangah fimthiamnak hi tlawngkai lam hi uar uhsi, nei lo cingte kan pi le kan ti ding maw, kan nu le san ah anmah ei ding hman ei siang loin in rak tlawng in rak thlah rero ruangah hiti can hi kan cang ih, tu khalah kannih san khalah kan fale pawl ralhlan in kan um rero ko nain kan fale pawl hi cang thei tawkin fimthiamnak ah tha pe uhsi la, ramdang ih tlawng an va kai theinak dingah nasa takin tha pe in a lamzin tla hawl vivo uhsi timi te kha kei cu ka run forh duh aw zet ih, curuangah hmai ah kan remcang ni ni ah kanmah thawn a remcang bik dingmi ramdang kan suah theinak, ramdang ih tlawng kan kai theinak bik dingmi GED thu tla cipciar in tawkah Pu Anthony Bawi thawn tla kan run titi le kei tuah hin kan Laimi cu ram hnihnak ah maw, ram thumnak ah maw, kan sungkhat le pawl an um tampi ih, kan ti thei tawkfang cu kan ti thei ciar ko ding ti kha zumnak ka nei. Si, nangmah in teh ti, Pu Bawi, nangmah in teh himi thu ah forhfial awk duhmi tete a um a si le khawn in forhfial sak aw len. Siseh, ka lungawi zet, tuisun khalah in ngaisaktu pawl tla tampi ka lungawi. Education hi ka sim ṭheumi cu, education hi ziang thawn hman ihsin kha hnaihnok hlah sehla ti hi kei ka fehpi ṭheumi si. Ka run sim ding ih midang tampi cu ka va thei lo ih, himi ram a buai hnuah kannih kan khua khal ha education kha kanmah global ihsin tampi kan fehpi. Kum khat ih kanmah khua pakhat ih budget cu ting 200, ting 300 lek si. Ṭha tein primary le high school level tiang cu ṭha tein kan rak fehpi, ṭha tein an kai thei ka ti pei cu ti. Cumi kha dinhmun kha kan thleng. Mi thawn pehpar ihsin kha tu ka ti vek. Asinain kha accreditation lamah piatna tam tawkfang kan tong tikah kha tampi cu harsatnak kan tong, asinain kha cu a ṭha vivo ding ti cu kan zum. Cumi thawn pehpar in tu ah, nu le pa hnen ih ka sawm duhmi cu fale pawl education hi kan rotum bik ah ret in kha pek sehla. Pathian ṭongkam kha cu kannih Laimi hrangah cu Khristian kan si tikah kan suahkeh ihsin Sunday School thawn ṭhanglianmi le Pathian ṭongkam thawn ṭhanglianmi kan si tikah himi cu ro ṭha bik kan nu le kan pa siseh, kan pupa san ih in roh ciami Khristian ka ti pei cu ti kan si. Cumi tlun khalah siseh, zumnak hngetkhoh a neimi tampi kan um. Cumi ah tu ah santhar nu le pa in ka duh zetmi cu kan fale pawl kha sum le pai tampi hawl ih in petu si loin fimthiamnak ah a ṭhangsomi fale pawl kanmah kan um nawn lo hnu khalah anmah tein todel aw hngai seh timi thinlung put thawn fale pawl tlunah ruahnak nei in tlawng kan neih lo sinte thawn a re theitu nu le pa kan si ding kha tuihsun ah tampi a ziang ka ti pei nu le pa pawl ka run sawm duh. Kha sin mino pawl khal in nu le pa ih harsa zet ih in cawmmi tlawng kaitu pawl khal in a lak men si lo ihsin khan nasa zet ih kan zuam a ṭul. Nu le pa paisa an nei pam ti tlawng kai ih luala men ih kaitu hi ka theihmi tampi an um. Cumi si tikah kha ziang ka ti pei thil fumfe pakhat hman an tuah thei lo ih a lakah an cang thluh ka ti men pei cu ti. Cumi si tik kha sin education a ṭul zia kha cu tu ah, hinah Pu Kio khal in a run sim tikah education cu kan ram ṭhansotertu le kan Chin State tungdir ziang ka ti pei transform tuahtu ding kha education pakhat a si. Education kan nei, educated kan si lo a si le cu ziangtik hman a ngah lo. Kan ram ih education level kha kan theih vek ihsin kha 1.2% hman kim lo cu education level ih budget kan hmanmi ti. Cuvek ram ih ummi kan si tikah kannih Lairam tla cu sim ding um lo. Kan education level ah. Cumi si tikah kan ti thei tawk in education a umnak hmun ah kan feh cio ih kan zin cio lawngah kan ram a ṭhangso ding timi kha tuihsun ah ka lo sawm duh hngai. Nelson Mandela ṭongmi ka uar zetmi cu leitlunpi remṭhat le thleng na duh a si le education kha hmanrua ṭha bik a si a ti. Cumi in sim duhmi cu kanmah le kanmah kan thleng aw duh a si khal le, kan ram Chin ram kan thleng duh a si khal le, kan rampi Myanmar ram si khal le, leitlunpi tla transform kan tuah duh, change kan duh a si le cu educated person kan si ṭul. Tlawng kan kai ṭul, education kha a pakhatnak ah first ah kan ret a ṭul. Cumi lawngah kan ram khal kan thleng thei ding. Education, educated person a um lonak organization a um tinte a buai ringring ziangtik khalah. Educated level pawl organization an tuahmi form ah ziangtik hmanah a buai dah lo. Ziang ruangah ti le cu understanding, mutual understanding. An perspective a dang aw cio nain, an hmuh dan a dang aw cio nain kha hitin a cang thei timi ruah theinak kha an nei cio. Asinain uneducated level in pawlkomh a kaihhruai tikah, a fehpi tikah, el awknak tampi a feh. Ziang ruangah ka theihmi a hmaan bik, himi ka timi a hmaan bik ti kha, kan cuh aw ciamco. Curuangah kha pakhat le pakhat theihthiam awknak, aw, anih a hmuh dan hiti vek a si, hitin a si, cucu ziangtin saw hitin a lai in kan feh thei ding timi rem awknak tuah theinak kha education pakhat lawng a si. Curuangah kan Lairam khalah kan tundin sal theinak ding hrangah cu a hmaisa bik ah education kha thupi zet ret ih hruaitu tete khal siseh, mino tete khal siseh, zokhal in siseh, education kha a pakhatnak kan ret ih kan fehpi a si le cu educated person pawl tla hruaitu dinhmun ah, kan ret vivo a si le kan pawlkom khal pakhat le pakhat kan rem aw vivo ding, kan pawlkom aw thei vivo ding ih hmun khat ah unity kan ti, Chinland kan timi ah pakhat kan tong ding le sal ding. Cumi kan tundin ih kan ṭhanso theinak ding hrangah cu a ṭul bikmi cu education lawng kha a si timi kha tuihsun ah mino pawl siseh, nu le pa siseh, zaten kha ka lo sawm duh hngaimi a si. Tampi ka lungawi. Aw, si rori, in run forh ṭha nasa ih mai le kan man tik le khon, na man tik le khon, kan tong awk sal ding, khami hrang khalah hngakhlap um zet, kanmah Laimi pawl thawn, ramcang bik ni a mi lawk tik bik dingmi tin, kan ruat ih kan pan thei mi khal a si in ka zum ih a si. Tuihsun ah in rak ngaitu nu le pa, unau nan zate parah kan lungawi si ti kha a netnak ah ka run sim duh a si.